Ӟечбуресь, студиын Светлана Вахрушева. Тодмато шаерысь иворъёсын. Кутскыны ӵектӥсько валтӥсез бордысен. Спортзалтэк но куашкан калэ вуэм лулчеберет юртэн. Алнаш ёросысь Лялиын бадӟым осконэн уло. Гуртсы лэсьтӥськонъя одӥгаз кинопрограммае пыроз. Пиналъёс сюрес вылын мынон-ветлонъя правилоосты Русь йыры пуксьыса дышетозы. Удмуртиын нырысетӥез автомобильной кар ужаны кутскиз. Литературной кылэз азинтӥсьёслэн бадӟым янгышъёссы сярысь вераз кылосбуръя доктор Валентин Кельмаков. Аспӧртэм лекция анай кыллэн нуналэзлы сӥземын вал. Пичи Пурга ёросысь Яган гурт, Балезино черкогурт, Эгра посёлок, Ижкарысь тыметъёс котырын интыяськем микрорайонъёс. Тудвулы шедьыны быгатозы, пусйиз шаерысь валтӥсь спасатель. Кивалтӥсь пусйиз, шаерамы шуак вуэм шуныт куазь сьӧраз трос шуг-секытъёс но вае. Нырысь ик липетъёсысь, корка котырысь лымыез поттано. Тужгес но Ижкарысь Первомай ёросын улӥсьёслы сюлмаськоно. Ӝог шунась лымы пыроз нырысь ик сад-бакчаосы но бӧрысь коркаосы. Озьы ик гуртъёсысь бусыосын али лымыез ӝегатон вырйылъёс кылдытоно. Музъеме пыӵам лымы тудвулэсь утиськыны юрттоз. Тужгес зол дасяськоно ёросысь МЧС ёзэтысь ужасьёслы. Угось макем ӟеч соос дась луозы вуись вутудӟонлы, сокем ӧжыт ужзы луоз элькун спасательёслэн. Шуэрес учыръёсъя иворез одӥг телефон номеръя кутыны кутскизы. Табере котькыӵе учыръя, пожар, ДТП яке тазалыкен герӟаськем шугъяськон, 112 номеръя жингыртоно. Таӵе амалъя ужан шӧдскымон капчиятыны кулэ юрттэт сётӥсьёслэсь ужзэс. Та центрын жингыртӥсьёслэсь ӟуч кылын сяна удмурт, бигер, англи но немец кылъёсын вазиськемзэс валалозы. Луонлык вань жингыртыны сотовой телефонъёс пыр но. Туннэ нуналлы кык операторъёс гинэ ужало. Но ар пумозь со борды ваньмыз сямен операторъёс итӥськозы. Со сяна, ӧнерчиос валэкто: 112 номеръя жингыртыны луоно телефонын коньдонэз но ӧвӧл ке. Служба луоз калыклы юрттӥсь и юрттӥсь службаосыз, кудӥз экстренное реагирование, тани шуиськом, пожарная служба, служба общественного порядка, сэре скорая помощь, газовая служба и служба антитеррор. И со службаослы азьло калык жингыртэ вал 101, 102, 103, 104. 112 номеръя юрттэт сётонъя сӧзнэт али кунысьтымы тросаз улосъёсын ужа ини, солы коньдон федерал бюджетысь висъяське. Удмуртилы сӧзнэтэз улонэ пыӵатонлы 26 миллион манет сётэмын. Куашкан калэ вуэм юртъёсысь выльёсаз выжон программая ужзэс куинь ёросъёс йылпумъязы: Сокес, Камбарка но Ува. Программа йылпумъяськытозь выльёсаз юртъёсы выжтыны кылиз на 150 коркаосын улӥсьёсты. Ивортӥзы энергетикая но ЖКХ-я министерствоын. Та дырлы со юртъёсысь 497 адямилы выль улонниос висъямын ни. Азьланьтэмын луозы выльдон ужъёс но. Озьы 283 юртъёсты рос-прос тупатон понна 428 миллион манет висъяны чакламын. Ӝыны миллиардлэсь ятыр кутэмын луоз та юртъёслэсь коммунальной огетсэ выльдыны, лэсьтыны но шуныт сётон вакытлы дасяськыны. Со сяна, 30 сюрс котыр семьяос коммунальной юрттэт сётэм тыриськонъёсъя субсидиос басьтыны быгатозы. Та аръя висъяны чаклам коньдон 580 миллион манет. Удмуртиысь гурт возёсъя предприятиос 2017-тӥ арын 5 процентъем кредит басьтыны быгатозы, иворто элькунысь гурт возёсъя но сиён-юонъя министерствоын. Чакланъёсъя, капчиятонъёсын кредитъёс сётон программае Удмуртиын 20 пала банкъёс пыриськозы. Кредит чотын технопарксэс выльдыны малпало Глаз ёросысь Коротай возёсын. Азьланьтэ Светлана Добрякова. Колхозъёс кебит бордысен кылдылэмын, озьы шуэ Глаз ёросысь Коротай возёсысь дурись Иван Петухов. Кебитсэс татын ӧз быдтэ, уж туала вакыт но тырмыт, али возёсын тулыс ужъёслы дасясько. Усыпень кышкаса улӥськом, кыскыса, тупатъяса. Кебитын усыпеньёсты йӧлсато, кулэ ке, воштос ёзъёсты но тупатъяло. Нош гаражын ини техника бордын уж мынэ. Михаил Касаткин 27 ар ӵоже Т-150 тракторлэн руль сьӧраз. Ӟеч тыршемез понна туэ солэн туспуктэмез ёросысь данъян пул вылын но интыямын. Бадӟым корт валэз оскымон эшез, дырын-дырын сое тупатъяно ке но луэ. Колхозын Т-150 бадӟым ужез быдэстэ. Силос комбайнэн но, мар но ужаськом, телегаен но ветлэ, бочкаен. Ву нуллӥськом да, скалъёслы марын, юон ворттылӥськом. Туэ возёсын вуж Т-150-сэз выльдыны малпало. Со сяна, кизён агрегат, культиватор, усыян, кыед поттон уробо но юэз векчиятон техника басьтыны малпало. Ваньмыз соос 5 процентъем кредит чотын вуозы. Туэ элькунысьтымы ваньмызлэн возёсъёслэн сыӵе луонлыксы вань. 5 процентъем кредит азьвыл колхозъёслы сётӥськись субсидиосты воштӥз. Техника выльдӥськом, ну, техникамы вож но, в принципе, трактористъёс ответственныесь и ужало, тыршо, деталь басьтӥськом. Выльзэ басьтӥм 16-тӥ арын выль комбайн «Дон». Тоже ӟеч юрттӥз. Эштосын югдур умой пала берытскыны кутскиз ортчем арын. Татын азьвыл кузё вакытысь ай выт тыронъёсы ог 30 миллион манет котыр люкаськемын вал. Соосты быдэсак пытсаны быгатӥзы йӧл чотын. Всё решить карим за счёт животноводов, тӥни йӧл кыскыны трос ӧдъям, тросгес, и цена туэ ӟеч йӧллы, и практически туннэ понна долгъёсмы вообще ӧвӧл. Куинь ар талэсь азьло возёсын 9-10 литрен йӧл кыско ке вал, туннэ нуналлы 17 литр луиз ини. Вузан дун но йылӥз, таяз толэзе йӧлзы 26 манетэн кошкиз. Соин ик али бадӟым саклык висъяло скал вордонлы, уката ик ӟеч сиён дасянлы, нош со понна ӟеч техника кулэ. Светлана Добрякова, Руслан Нуряхметов, «Мынам Удмуртие» телеканал. Толзэ куасэн яке йӧ вылын конькиен, нош гужемзэ футбол шудонъя бусыын. Та спорт амалъёсты сяна Алнаш ёросысь Ляли гуртын азинтыны уг быгато. Спортзалзы ӧвӧл. Вылаз ик лулчеберет юртсы но куашкан калэ вуэмын. Азьветлӥсь эштосын тыршись гуртоос туж оско, одӥгаз ке но лулчеберет юртъёсты выльдонъя яке спортзалъёсты лэсьтонъя программаосы сюрозы ик. Азьланьтоз Анастасия Тутаева. Катокез Алнаш ёросысь Лялиын улӥсьёс туэ толалтэ асьсэос лэсьтӥзы. Ӝытазе татын быдэ вуэмъёс хоккей шудо, нуназе покчиос нискылало, калык уг бырылы. Школаысь берто, ӵаляк урокзэс лэсьто но бызьыса татчы пото. Вань анай-атайёс но татчы люкасько, быдэс гуртэз соос огазеязы ини. Ми шудӥськом. Кызьы? Уйылӥськыса шудӥськом тунсыко конькиен. Татчы каменъёс или маръёс тыро, и ми соосыз шудӥськом. Ляли школаын ньылетӥ классозь дышетско, али отчы 19 нылпиос ветло. Но школаязы спортзалзы ӧвӧл. Шуныт куазен физкультура урамын ортче ке, ӟырт кезьытэн шуге-леке шедиське, шуо дышетӥсьёс. Ми туж яратӥськом конькиен но, куасэн но ветлыны, гурезе но тубаськом, мукет гуртэ но вуиськом ми, Варзяче но, Шадрасак Кибьяе но. Но милям ӧвӧл спортзалмы, верам потэ. Туж потэ вал спортзалын, конечно, шудыны нылпиосын. Каток сяна лялиос гужемлы футбол шудон площадка но лэсьтӥзы. Мылкыдзы вань баскетбол, волейбол шудыны люкаськылыны. Но та амалъёсты спортзалтэк азинтыны уз пӧрмы. Тани асьтэос учко, та начальной школа, со за счёт хозяйства ке но пуктэм вал. Также отын адӟиське садик, двухэтажный тоже. Со должен вал луыны администрация, то есть хозяйстволэн. Тани али «Колос» эштослэн, шуод-а, мар-а. Сое тоже передать каризы на баланс, на социальный баланс. Мон уг шуиськы, что отвернулись от нас, но мон малпасько, за счёт того, что ваньмыз передать каремын татчы, милемлы мар ке но всё равно, как социальный объект, должны мар ке но берыктыны, шуисько. Выль юртъерзылы тупась инты но быръизы ни. Гурт шоры школаен вуж клубен вискы пуктоно, шуо. Нош эшшо но умойгес луысал клубзэс но сэртыса, лулчеберетъя но спортъя одӥг огъет пуктыны. Али кык программаос улонэ пыӵало ук: спортзалъёсъя но культура юртъёсъя, оскемзэс верало Лялиын улӥсьёс. Али гуртазы 500-лэсь ятыр адямиос. Матысь аръёсы ини уногес луозы. Уго ужан интыос йыло гинэ. «Колос» эштоссы азьветлӥсьёс пӧлын. Али выль фермаос усьтӥзы. Егитъёссы но гуртазы кылё. Зэмалоз-а гуртоослэн осконъёссы, тодмо луоз ни толэзь ортчыса. Соку шараямын луоз пуктоно объектъёсын список, валэктӥзы дышетонъя но наукая министерствоын. Анастасия Тутаева, Илья Дерендяев, «Мынам Удмуртие» телеканал. Удмуртиын нылпиос понна нырысетӥез автомобильной кар ужаны кутскиз. Со интыяськиз Кузебай Герд нимо гимназиын. Школаын дышетскись пиналъёс сюрес вылын мынон-ветлонъя правилоосты дышетыны но тодон-валанъёссэс эскерыны руль сьӧры пуксьыса быгатозы. Слева у нас тормоз, справа газ. Здесь коробка передач. Это нейтральное положение. Здесь у нас это гудок. Пиналъёс кӧня ке нунал ӵоже автомобилен ветлыны дышизы ни. Пиослэн техникаез яратонзы син азьын. Машиналэсь куазьлы тупамзэ но син йылтӥзы ни. Машина туж уродгес пока мынэ. Солэн шинэз гужемлы лэсьтэмын. Нош автомобиле пуксемлэсь азьвыл нырысь ик одно ик теорияез дышетоно луоз. Со понна «Газель» пушкын нимысьтыз класс кылдытэмын. Планшетъёсын, телевизорен дышетскон ӝӧкен. Ваньзэ быгатыса ортчем бере пиналъёс автомобиль нуллон право но басьтозы. Чапак та автомобильёслы. Теория, практиказэ быгатӥзы ке сётыны нылпиос, соослы кыӵе ке но тани сётъялом удостоверение, асьмеос лэсьтом, малы ке шуоно, ну, пичигес, особенно нылпиос, соослы со кулэ. Соос быгатозы соин данъяськыны, мукетъёсыз но соос сьӧры дышетыны кутскозы та правилоосты. Удмурт шаерын таӵе огъет одӥг гинэ, но соя дышетскыны ёросъёсын но быгатозы. Быдэсак городок «Газелен» но бордаз итэм уробоен интыяськемын. Нырысь юидовъёсын ми сое дышетом, адӟом, кызьы луоз, собере быдэс республикамы поталомы дышетыны мукет школаосы, мукет районъёсы. Но таиз автокар берпуметӥез ӧвӧл, туэ эшшо огзэ ваёзы. Кудӥзлы дышетсконнилы удалтоз сое басьтыны, тодмо ӧвӧл на. Гарантированно получим ещё один в 17-м году мобильный городок на Удмуртскую Республику. Как мы их будем распределять, мы посмотрим, конечно, с ГИБДД, обсудим, посоветуемся, потому что принципиальный момент, эти автогородки должны работать там и востребованы в первую очередь быть там, где у нас наибольшее количество инцидентов с ребятами, с детьми. Автоогъет нуналлы быдэ ужалоз, пусъё дышетӥсьёс. Шудон пыр правилоосты дышетозы нырысетӥысен ньылетӥ классозь пиналъёс. Борис Петров, Александр Бекузин, Юрий Дроздов, «Мынам Удмуртие» телеканал. Быгатонлыкъёссэс возьматӥзы, Удмуртиен тодматскизы но крезьгуро шыкыссэс узырмытӥзы Кореяысь, Китайысь но Россиысь музыкантъёс. Шаерамы «Молодые таланты на родине Чайковского» нимо 20-тӥез крезьгуро фестиваль радъяськиз. Россия но калыккуспо конкурсъёслэн лауреатъёссы, егит кизилиос быгатонлыкъёссэс возьматӥзы Вотка но Сарапул каръёсын. Нош туннэ Ижкарысь опера но балетъя театрын артистъёс берпуметӥ концерт сётӥзы. Нош концерт азьын кизилиос Ижкарысь Калашников нимо университетын радъям пресс-конференцие пыриськизы. Егит крезьгурасьёс мылкыдзэс веразы. Нош кивалтӥсьёс 20-тӥ крезьгуро фестивальлы йылпумъянъёс лэсьтӥзы. Та бачын землякмылэн вордӥськем корказ пыраса, солэн инструментэныз шудыса, солэн вордскем музъем вылаз концертэ пыриськыса, соос асьсэз мукет сямен шӧдо. Ну и али кунгож сьӧрын туж сыӵе модной кыл портфолио, куке вань фестивальёсы, конкурсъёсы пыриськем, огазе люкаса, со кыӵе ке но артистлы мукет вамыш сётэ. Туннэ анай кыллэн калыккуспо нуналэз. Сое тунсыко пусйизы Ижкарысь Эшъяськон юртын. Быдэс шаерысь вуэм пиналъёс пӧртэм площадкаосын дорамы улӥсь калыкъёслэн лулчеберетэнызы но калык кылынызы тодматскизы. Та уж элькунын выль шуыны уг луы, уго кыкетӥ кун кылэз та дыре тросаз школаосын дышето. Удмурт калыклэн лулчеберетэзлы, йылолъёсызлы сӥзем ужрадъёс туала улонлэн сяме пырем люкетэз луо. Ижкарысь 74-тӥ номеро школаысь пиналъёс англи, француз но испан кылъёсын ӵош дышето удмуртсэ но. Нылпиос кун кылъя тодон-валан люкало кружокын. Со витетӥ но куатетӥ классъёсын дышетскисьёслы чакламын. Урокъёслэсь пуштроссэ видеоадӟытонъёсын, удмурт сям-йылолъёсъя утись мунёосты лэсьтонъя мастер-классъёсын узырмыто. Озьы ик школаын удмурт кылэз дышетонъя мукет группа но ужа. Отчы пӧртэм аресо пиналъёсты люкало. 10 пиналъёс удмурт кылэз нимысьтыз программая дышето. Индивидуальной занятиосын тыршиськом кылэн всё-таки тросгес ужаны. Нош кружокъёсын, киосын отын яке шудон пыр сётыны удмурт кыл сярысь, удмурт культурамы сярысь. Удмурт литературной кыл — кылдэмез, историез но сое азинтӥсьёслэн бадӟым янгышъёссы. Анай кыллэн нуналэзлы сӥзьыса, кылосбур тодосъя доктор Валентин Кельмаков вань мылкыд карисьёс понна лекция лыдӟиз. Журналистъёс, егит тодосчиос но дышетон удысысь ӧнерчиос тодматскизы литературной кыллэн кылдэм вамышъёсызлэн аспӧртэмлыкъёсыныз, могӟетъёсыныз но сое азинтон амалъёсыныз. Историез тодытэк азьлане вамыштыны уг луы. Та веран тупа туала удмурт литературной кыллы но. Удмурт гожтэтлэн кылдэмез но азинскемез мукет сюресъя мынэ, ӵошатоно ке ӟученыз ик, пусъе Валентин Кельмаков. Пушкин но Крылов асьсэос гожъясько вал, удмурт югдытӥсьёс нош тросгес берыктон ужен выризы. Таӵе амал эшшо но умойгес, вера профессор. Йӧскалык лыдӟиськонниын туннэ вань луонлык дауръем гожъямъёсын тодматскыны. Туала литературной кыл понна соос али ке но зарни шыкыс луо. Кузебай Герд ведь со туж сыӵе кыл тодосын тоже но трудновато, туж трос терминъёс солы луыса потӥзы. Но жаляса верано, соос, наверно, тросэз вот улонэ ӧз пыӵалэ. Ну вот соосты, возможно, куке али тани асьмелэн термино-орфографической комиссия но ужа, со кылъёссы ик асьмелы кулэ луозы. Трос пӧртэм вераськетъёс, диалектъёс кыллэн азинсконэзлы могӟет уг луо, соос юртто гинэ. Одӥг арбериез яке учырез, кылсярысь, кӧня ке пӧртэм сямен вераны луэ ке, со бордысь ик стиль потэ. Нош со литературной кыллэн пушъемезлэн огез тодметэз луэ. Мукет ужпум — кылэз быгатыса улонын кутон. Туала телевидение, радио, газет-журналъёс ӵемысь ӵапак стилья янгышъёс лэсьтыло. Терминъёс пыртон ласянь, выль кылъёс пыртон ласянь, кудӥз кемалась пыртэмын вал, соос тросэн пыро ини, шуом, нунал нимъёс, луоз нимъёс, мукетъёсыз. Но соин валче ик газетчиосмы, удмурт дуннечиосмы сыӵе мылкыд кылдытэ, оглом вераса. Соос гожъяло удмурт кылын, но ӟуч стилен. Диалектъёсты утёно но гажаса уже кутоно, пусъе кылосбур тодосъя доктор. Со нырысь ик удмурт кыллэн, калыклэн историез. Аслэсьтыд выжыдэ, кылдэмдэ тодытэк, азьлане вамыштыны уг луы. Александр Бекузин, Василий Хохряков, «Мынам Удмуртие» телеканал. Та нунал понна ваньмыз. Выль иворъёсын тодматом ӵуказе ӵукна огдышем дыре. Ӟеч луэ.